Croeso, dyma rhai geiriau pwysig am bwnc yr amgylchedd. Here's some important phrases for the topic yr amgylchedd. Dwi'n meddwl bod. Mae'n well 'da fi. Ydy'r gorau. Ydy'r gwaethaf. Yn fy marn i. Mae yn. Baswn i'n dweud bod. Hoffwn i. Hoffwn i ddim. Roedd yn. Baswn i'n. Faswn i ddim yn. Yr amgylchedd, gwastraff bwyd, dillad, papur, tywydd. Trafnidiaeth cyhoeddus, car trydanol, fferm melin gwynt, biniau. Bwysig, beryglus, gostus, ddrud, rhad. Mae'n achosi problemau fel newid yn y tywydd, y dyfodol. Ailgylchu, defnyddio, gwneud, dysgu am, taflu, gyrru. Ailgylchais i, defnyddiais i, taflais i, gyrron ni, dysgais i. Ydy'r amgylchedd yn bwysig i ti? Ydy. Nac ydy. Mae'n bwysig i fi achos. Dydy e ddim yn bwysig i fi achos. Adre, yn yr ysgol, gyda ffrindiau, gyda clwb. Bob tro, diolch byth, fel arfer, yn bersonol, o fy safbwynt i. Pob lwc!